Seo agaibh seanchas à Sgìre nan Loch ann an Leòdhas. Agus thachair seo timcheall air 1750. Aig an àm sin, 's ann aig na Sìophortaich a bha fearann Leòdhais gu lèir. Agus a h-uile beat talamh a bha beagan torrach far am faigheadh iad arbhar a dhèanamh, bha iad air a dhèanamh na thac. Agus bha iad aig cuideigin dha na daoine aca fhèin a chur a-steach na fhir tac. Far a bheil Lacasaigh agus Ceòs an-diugh, 's e tac a bha sin uaireigin. Agus am fear a bha os cionn an tac, 's e sin Coinneach Bàn. Nise, bha Coinneach Bàn, bha e a' fuireach shuas ann an Sgitheasgar. Tha sin far a bheil an t-seann chladh ann an Lacasaigh. Na daoine a bha a' fuireach air an tac, bha iad beò, bha feòil aca, beathaichean mart, beathaichean chaorach, bha cearcan aca, bhiodh iad a' sealg eòin 's na h-uighean, agus bhiodh iad a' cur corc agus eòrna. Bha iad a' dèanamh min choirce airson bonnaich agus airson lithid. Abair thusa obair saothair, ach 's e an saothar bu mhotha, 's e bhith a' briseadh an t-sìl, an sìol coirce. Bha na daoine a bha romhpa air a bhith uabhasach innleachdach, agus bha iad air dòigh fhaighinn air an t-sìol a bhleith le clachan brèagha. Bha iad a' gearradh dà chlach mhòr chruinn às a' chreig. Agus anns a' cheann àrd, anns a' chlach a b' àirde, bha dà tholl ann, bha aon far an robh an sìol a' dol sìos, agus fear eile far am biodh bioran, ach am faigheadh iad air a' chlach àrd a chur mun cuairt, 's nuair a dheigheadh an sìol sìos eadar an dà chlach, bha e a' bleith an t-sìl. Agus thigeadh e a-mach mar min air na cliathaichean. Nise, bha Coinneach Bàn agus fir tac eile, smaoinich iad air dòigh far am faigheadh iad air barrachd dhen an arbhar agus dhen an t-sìol agus dhen a' mhin a thoirt fo na daoine. Agus thòisich iad le na seann muilnean a bh' air na h-aibhnichean gan toirt air ais agus gun deigheadh na daoine dhan a' mhuilinn agus gum faigheadh fear an tac cuibhreann fhèin dhen an t-sìol agus dhen a' mhin. Nise, ann an Lacasaigh, tha Abhainn Allaidh eadar Lacasaigh is Ceòs, agus bha trì muilnean air an abhainn sin, as aithne dhuinn. Tha coltach a' mhuilinn as fhaisge air an rathad, 's e sin Muileann an Tac. Agus an uair sin bha a' Mhuilinn Mheadhain agus Muileann an Tormoid shìos ann am beul na h-aibhne. Thathas cuideachd ag ràdh gun robh Muileann an Tac air Abhainn Lacasaigh, ach chan eil mi buileach cinnteach mu dheidhinn sin. Bha Coinneach Bàn, bha e a' dol a dhèanamh cinnteach nach biodh na daoine a' cleachdadh na bràthan aca fhèin aig an taigh, agus gum feumadh iad a dhol gu Muileann an Tac leis an t-sìol. Airson dèanamh cinnteach nach biodh iad a' bleith an t-sìl 's nach robh esan a' faighinn cuibhreann dheth, chuir e roimhe gum falbhadh e le na clachan brèagha aca. Chaidh e timcheall Lacasaigh is Ceòs leis an each 's leis a' chairt, agus chruinnich e na clachan brèagha. Chaidh Coinneach Bàn sìos gu beul na h-aibhne, agus aig a' Pholl Gorm an sin, chuir e na bràthan ann an sloc, agus sin an àite air a bheil Sloc nam Bràthan aca chun an latha an-diugh. Bhiodh mo sheanair ag ràdh riumsa aig grunn tràigh gum faiceadh tu na bràthan an sin agus feamainn a' fàs orra. Nise, cha do ghabh a h-uile duine ris a' bheachd a bh' aig Coinneach Bàn gum feumadh iad uile a dhol gu Muileann an Tac air an abhainn. Bha fear ann an Ceòs air an robh an Gobha, duine mòr làidir, mar gach gobha eile. Agus dhiùlt esan am bràth a thoirt do Choinneach Bàn. Latha bha seo, bha an gobha aig tìodhlacadh air Eilean Chaluim Chille. Nise, 's e sin an aon chladh a bh' air an astar aig an àm sin. Fhad 's a bha e aig an tìodhlacadh, thuirt cuideigin ris gun robh Coinneach Bàn a' dol a ghabhail a' bhrath agus gun robh e a' dol sìos gun an taigh aig a' ghobha agus gun robh e a' dol a dh'fhalbh leis a' bhrath aige. A' chiad eathar a dh'fhalbh à Eilean Chaluim Chille an latha sin, bha an gobha innte. Agus a' mhionaid a bhuail e a' chladach ann an Ceòs, thuirt e ri na fir a bh' air na ràimh, iad fuireach far an robh iad, gum feumadh an eathar a dhol air ais gu Eilean Chaluim Chille leis-san air an neo le Coinneach Bàn ro dheireadh an latha. Rug e às a' chiad duine a thachair ris. Thuirt e ris gum faca iad Coinneach Bàn a' dol a-mach an rathad, agus gun robh bràth aige às a chairt. Thug an gobha na b' fheàrr leis, agus tha coltach gun ràinig e agus gun rug e air Coinneach Bàn leis a' chairt eadar Lagsaigh agus Baile Ailein. Fhuair Coinneach Bàn às leis an latha sin, agus chaidh an gobha dhachaigh leis a' bhràth aige fhèin. Nis, bha seanchas eile ann mu dheidhinn Coinneach Bàn air am biodh e a' cruinneachadh a' mhàil. Na daoine a bha a' fuireach air an tac, cha robh càil aca, bhiodh iad a' pàigheadh a' mhàil le 's dòcha molt no pìos clò. Ach co-dhiù an trup-sa bha dhà no thrì bhuinn airgid ann. Agus bha aig Coinneach Bàn ris a h-uile càil a chaidh a phàigheadh airson a' mhàil a thoirt dha na Sìophortaich. Ach bun a bh' ann an trup-sa, bha sìomalan aig na Sìophortaich ann an Steòrnabhagh, fear air an robh Cailean Dearg. Agus bha e fhèin agus Coinneach Bàn air a dhol a-mach air a chèile gu dubh. Smaoinich Coinneach Bàn gun deigheadh e fhèin gu Caisteal Bhrain leis a' mhàl, le na buinn airgid a bha air fhaighinn. Agus bha an slighe cho fada, bha aca ri dhol a-null air an eathar, 's an uair sin coiseachd fon a' chladach gu taobh eile, faisg air taobh eile Alba. Agus thug e leis dà sgalag, dà shearbhant. Thug e leis dà daga agus claidheamh agus gunna fras. Agus dh'fheuch e aig Caisteal Bhrain. Nise, cha do chòrd seo ri Cailean Dearg idir. Bha e glan às a chiall. Agus thuirt e, cuiridh mise dòigh air. Chuir e fios gun a h-uile mèirleach a b' aithne dha air an taobh-sa de dh'Alba gun robh Coinneach Bàn air an t-slighe gu Caisteal Bhrain le poca airgid. Nise, mar a bha an dùil, Cailean Dearg, bha Coinneach Bàn agus na sgalagan air an t-slighe gu Caisteal Bhrain, agus aig àite ris an canadh Càrn a' Chaorainn, leum ceathrar mhèirlich air Coinneach Bàn agus an dà sgalag. Thog a' chiad mhèirleach an daga, agus cha do dh'obraich i. Leis sin, fhuair Coinneach Bàn air a' chiad mhèirleach a mharbhadh leis an daga aige fhèin. Dh'fheuch e an uair sin air an dàrna mèirleach agus chuir e an ceann dheth leis a' chlaidheamh. Bha an dà sgalag, bha iad a' cumail an dà mhèirleach eile. Agus loisg, bha iad gan cumail leis a' ghunna fras. Nise, chleachd Coinneach Bàn an dàrna daga airson an treas mèirleach a mharbhadh. Agus dh'fheuch e air a' cheathramh mèirleach agus cha do bhuail e ann ach thug e pìos dhen a' chluais dheth. Agus dh'fhalbh an ceathramh mèirleach a-mach dhan a' choille aig Càrn a' Chaorainn. Chùm iad orra, chaidh iad gu Caisteal Bhrain leis a' Beagan airgid a bha iad air a chruinneachadh bho dhaoine a bha a' pàigheadh a' mhàil. Agus thill iad dhachaigh. Nise, bliadhnaichean às dèidh sin, bha bean Coinneach Bàn, chunnaic i an triùir dhen duine a bha seo a' tighinn a-nuas an rathad. Agus bha iad ag ràdh gur e tramp a bh' annta. Triùir dhen air choreigin co-dhiù, agus ghabh i truas ris, agus thug i a-steach e gu biadh shuas anns an taigh ann an Sgìth Easgair. Agus mar a bha na chleachdadh, 's e na chleachdadh fhathast aig na fir nuair a shuidheas iad aig a' bhòrd, tha iad a' toirt dhiubh am bonaid. Agus mhothaich Coinneach Bàn gun robh pìos dhen a' chluais a dhìth air an duine bochd a bha seo. Agus thuirt e ris, "Dè thachair dhut?" Agus thuirt an tramp, "O uill, chaill mi pìos dhen a' chluais aig sabaid aig Càrn a' Chaorain." Thuirt Coinneach Bàn ris, "'S e mise a rinn sin. Ach gabh thusa do bhiadh, chan eagal dhut dhan trup-sa."